Pog, koj puas nco yawg os? Kuv los, kuv tsis nco es. Pog, koj puas pom wb nyob rau ntawm lub koob thaij ntag? Kuv tsis pom los. Koj tsis pom los? Ntsis li no puas pom? Pom nyuag zem zoog xwb. Li ntawd los? Nyob zoo na, hnub no ces kuv rov qab tuaj mus ncig zos Hmoob dua lawm na. Tam sim no ces kuv tab tom tuaj txog rau ntawm lub zos no, hu hais tias zos Phwv Pam sub no yom, no lawv hais li ntawd na yom, ces kuv tuaj mus saum zos Hmoob saum no lawm na. Ces thov caw ib tsoom phooj ywg saib sawv daws nej ho sib koom nrog kuv thiab es peb ho mus ncig zos Hmoob seb nws muaj tej laus neeg tej los yog hais tias li cas ntawd na yom. Ces kuv tuaj txog muaj ntsis lig tej zaum lawv mus hauj lwm tas, tab sis mas mus xyuas seb nws puas muaj tias tej tus laus tej yus ho tau mus nrog lawv cov laus tej ntawd tham ntsis lus tej ntawd na yom. Muaj ib lub tsev nyob saum no. Nej puas nyob tsev os? Mus saum lawv lub tsev saum qhov twg mus? Qhov sab nram ni los? Tom ni mus tsis tau los? Tom ni mus tau thiab os. Mus saum ib tug pog laus lub tsev na. Tab sis ntawm no Pog nyob tsev? Tshuav koj ib leeg nyob tsev xwb pog? Ntawm no ces yog tus pog lub tsev. Ntawm no ces yog pog lub tsev, tshuav pog ib leeg nyob tsev xwb. Muaj ib tug zoo nkauj ntawd, pog ces nyob ntawm no. Pog, kuv nrog koj tham me ntsis puas tau? Koj muab lub niag tso rau, cia kuv muab tso. Pog, koj muaj tsawg xyoo los? Kuv muaj 85. Ua, laus laus lawm yom. Laus los ces khwv tsis tau noj los. Tsob txom nyem luaj. Es koj ib sab qhov muag ntawm koj nws zoo nkaus li nws mob nws tsis pom kev lawm xwb yom? Tsis pom kev lawm lauj, txawm tsis pom kev kom dab fwj ntag xyov. Niam daim nws xiv poob thiab ces nws lawv tsis fwj. Es koj sim ib nyuag nthuav daim phuam dav me ntsis kuv tsom ze ze soj yom. Pog ib sab qhov muag ces nws tsis pom kev na. Ib sab qhov muag tsis pom kev lawm. Es nej lub zos ni hu li cas pog? Peb lub zos ni los? Peb lub zos ni ces hu ua niag zos Peeb Toom ni no mas. Ces yog lub zos loj ces hu hais tias Phwv Pam no los? Yog zos loj mas hu Phwv Pam. Xyoo ni koj twb muaj tias 85 xyoo lawm yom? Kuv muaj 85 los. Yog li ntawd ces kuj laus kawg lawm thiab na. Hnub no ces kuv tuaj ncig txog ntawm nej zos ces lawv kuj hais tias muaj ib tug laus laus nyob lub tsev no na yom, ces kuv thiaj li los saib los xyuas na yom. Los saib los xyuas mas. Pog, koj puas nco yawg os? Kuv los, kuv tsis nco es. Tsis nco los? Tsis chim yus ces tsis nco. Yawg poob tau tsawg caum xyoo lawm pog? Yawg los, yawg ntshai poob tau, yuav luag muaj 30 xyoo pom. Tus tus me ntxhais yau ib tus me ntxhais ntxawm muaj tsawg xyoo mas poob tsawg xyoo. Yog li ces kuj poob tau ntev ntev lawm thiab yog? Poob tau ntev ntev lawm. Es puas koj muaj tsawg tus me ntxhais tsawg tus me tub os? Ub, xam cov poob lawm mas nws ntau ntau, nws tshuav ib tug tub tug ntxhais xwb. Tshuav ib tug tub tug ntxhais xwb los? Nyob hauv tsev ces dub dub, kom pog taws tuaj zaum nraum zoov thiaj li pom kev na. Ib tsoom saib na, tus pog no ces los laus kawg los. Nws nyob lub tsev zoo li no na. Los ces mus ke mus khoo khoo nrig pas. Tam sim no ces nws kuj los laus heev lawm ces kuj nyob hauv tsev tej, tab sis mas nws tseem, pog es koj sij mus ua hauj lwm tej thiab yom? Kuv tseem mus thiab lawm. Sij mus txiav taws txiav khaub tej ntawd thiab yom? Khaub nyem kuj txiav txiav tsis tau thiab. Txiav mas ntshai txiav tej me ze ze xwb yog dob ntsis zaub nyuag xwb. Pog es koj ib nyuag koj muab koj daim phuam ntawd daws txhob khi qab tsaig soj. Txhob khi qab tsaig, kuv nim kho kho tsis tau phuam. Khi li koj ntag. Keem keem thiab ces tsis tsis tau phuam. Pog es koj npe li cas no? Kuv los? Kuv lub npe hluas npe ua Mim li os. Li ntawd es nej yog xeem dab tsi os? Peb los? Peb yog xeem Xyooj. Nej xeem Xyooj los? Li ntawd zoo kawg yom. Ces koj tus yawg ces nws twb poob tau 30 ntau xyoo tej ntawd lawm. Poob tau ntshai 30 xyoo li. Ces ib txwm nej yeej nyob nej lub zos no xwb yom? Ib txwm peb nyob peb lub zos no xwb. Nej lub zos ntawm ne ze ze rau ciam Suav teb tej ntawd yom? Ze ze rau ciam mas, ze ze rau roob kuj ciam. Es koj muaj tsawg tus tub tsawg tus ntxhais pog? Kuv ntxhais ces tiam muaj no ntau tus mas tshuav ib tug tub tus ntxhais xwb kam. Li ntawd. Ces tus tub nws muaj nyab tej ntawd, muaj nyab xeeb tej ntawd tag lawm yom? Tus tub muaj tub, nws tias muaj tub loj loj, muaj nyab xeeb, nyab xeeb tias muaj me nyuam loj loj thiab. Koj tus ntxhais tej zaum nws twb muaj tub muaj nyab tej ntawd thiab yom? Kuv tus ntxhais tsis tau muaj nyab, kuv tus ntxhais cov me nyuam ha, peb tug me tub ha, yau tuag ib tug me ntxhais thiab, muaj ib tug tsis paub yog me xyov me tub me ntxhais tuag. Li ntawd los? Pog es nej nyob ne es nej noj dab tsi xwb os? Peb los peb tseem noj mov noj zaub xwb lawm. Noj mov noj zaub xwb los? Yav ni, yav ni es nej noj feem zaub dab tsi os pog? Yav ni los? Peb tseem noj zaub taum, noj nplooj taub os, noj mov noj zaub nplooj taub os, niag taum tej xwb. Es nej noj mov nplej los nej noj mov pob kws os? Nim nej noj mov pob kws, peb tsis muaj nplej los. Noj mov pob kws los? Ces cov pob kws no yus ntais los yus ua nws, muab nws zib qhuav qhuav tas ces yus mam li muab ua hmoov ces mam li noj los? Yog mas, zib qhuav qhuav mas thiaj li mam coj mus zom thiaj ua hmoov noj. Li ntawd ces zoo kawg na. Xyoo no ces koj muaj 85 xyoo ces yog ib tug pog laus tshaj plaws li lawm no na. Laus tshaj plaws. 85 ces tshuav tsis ntev thiab muaj 100 lawm. Tshuav tsis ntev thiab ces nto 100 xyoo lawm yom? Nto 100 xyoo. Ces xyov cas los los yeej tsis txawj tuag. Txhob hais li pog, rau rau siab nyob es thiaj li pom tej hluas tsim txhua tsav txhua yam os. Ua tsis tsis na, yim tsis yog txoj hmab txoj hlua ces yuav tu tau thiab mas. Me tub, koj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob deb deb tuaj heev os pog. Nyob deb deb tuaj los? Kuv ces tuaj ncig teb chaws tej ua si os, ho los ncig hauv zej zos tej ces pom nej cov laus thiab hnov lawv tias hauv zej zos muaj cov laus tej ces kuv ho los tsom me ntsis xyam coj mus ua cim nyeem tej ntawd na. Me tub, koj nyob deb deb tuaj, koj nyob lub teb chaws npais li cas? Kuv nyob lub niag teb chaws hu hais tias Tuaj Peeb tuaj na. tuaj peeb tuaj los. Kuv nyob puag ntawm lub teb chaws hu tias tuaj peeb tuaj no. Kuv txhob txwm tuaj ncig zej ncig zos tuaj saib nej cov laus tej ntawd. Pog es koj lub qhov muag no nws tsis pom kev lawm, yog tias kho no es ho puas yuav kho tau los? Kho mas kho tau mas lawv tias yuav txiaj ntau ntau li lawm. Kho tau mas yuav txiaj ntau ntau heev yom. Yog li ces kuj yog ib qho nyuaj kawg thiab yom. Ib qho nyuaj kawg. Qaum loj loj lawm yog huab xwb mas thiaj kho tau, yog qaum loj loj ntshai xyov yuav kho tau tsis tau. Ntawd ces kuj los laus thiab qhov muag los kuj, es koj lub qhov muag no mob tau tsawg pis xyoo los? Kuv lub qhov muag ni mob tau ob lub hlis xwb. Es txij thaum nws mob los txog tav ntuj no es tau tsawg xyoo los? Paug xwb. Mob los txog tav ni ntshai muaj 20 tawm xyoo los. Twb mob tau muaj 20 tawm xyoo los yom? Muaj 20 tawm xyoo ces ntshai xyov yuav kho tau tsis tau. Yog li ntawd ces twb mob ntev tag npaum no lawm tab sis nyob tsev tsis muaj nyiaj kho thiab ces yog tias kho tau tab sis lawv ho hais tias yuav nyiaj ntau ntau thiaj li kho tau no ces tam sim no nws kuj yog ib qho nyuaj kawg thiab. Yog li ces kuj yog ib qho tias txom nyem rau yus heev na, txom nyem kawg li tiag yom. Es cov tub nyab lawv nyias nyob nyias tas lawm thiab lawv nyias mus ua nyias zog deb thiab tag lawm yom? Ua tsev los yog tub nyab ua li hais, niam niam lawv nyias nyob nyias ces lawv mus ua lawv zog deb deb ces tshuav kuv ib tug niag laus xwb. Yog li ntawd ces lawv mus lawv tag no yus ua noj ua haus tej ces koj los laus los koj twb yuav tsum tau ua tej ntawd yom? Kuv los laus kuv muaj tej zaum ces kuv ua, muaj tej zaum ces kuv tsis ua. Li ntawd los? Es nej yug nyuj thiab yug npua thiab los pog? Yug nyuj xwb, npua ces tsis muaj nkuaj tsis yug. Nej puas yug twm os? Yug twm tsis yug. Nej yug nyuj xwb nej tsis yug npua tej ntawd yom? Tsis yug npua. Nej teb chaws ne tsis yug twm tej yom? Teb chaws ne tsis yug twm. Li ntawd yom? Tus me tub yuav ob peb niag tus tshis los xwb. Xij ne mas, los laus lawm ces nyob twj ywm hauv tsev, cia tej hluas ho khwv me ntsis thiab yom? Yog los khwv tsis tau ces ntshai tsis khwv. Ib tsoom saib na, tus pog no ces nws laus tshaj plaws li. Nyob lub teb chaws hu hais tias, dab tsi no tsis pas tau hais tas lawm tab sis tsis nco qab npe lawm, nyob Phwv Pam no sub tias. Nyob lub teb chaws Phwv Pam no na. Nyob Phwv Pam, hu ua Dawm Thwv Tam ni. Li ntawd los? Ces hnub no ces kuv tuaj ncig pom tus pog no ces thaij li no tso rau nej tau saib tau pom na yom. Pog es yog li ntawd koj lub npe laus ne nws ho npe los li cas? Kuv lub npe laus los? Kuv lub npe laus ces npe Ntxhiab Pov. Ntxhiab Pov los? Ces kuj zoo kawg yom. Tus txiv npe Pov, niam npe laus npe Ntxhiab Pov. Ces zoo kawg, nej yog xeem Xyooj Ncuab yom? Peb xeem Xyooj. Yog li ces kuj zoo kawg thiab, lub xeem los kuj zoo kawg na. Tam sim no ces tuaj txog ntawm tus pog no ces tab tom nrog nws tham lus. Nws ces nyob ntawm no na. Wb ces khoom nram zoov li no, nyob tsev ces dub dub ces wb tawm tuaj nyob nram no, nram zoov no xwb. Pog lawv lub tsev ces yog lub no na, lawv lub qhov rooj ces nws yog lub no. Pog, koj puas pom wb nyob rau ntawm lub koob thaij ntawd? Koj tsis pom los? Koj tsis pom los? Ntsis li no puas pom? Pom nyuag zem zoog xwb. Li ntawd los? Saib hnub no ces kuv tuaj txog ntawm tus pog no ces nws los laus lawm, nws qhov muag los tsis pom kev tej lawm thiab. Nws ib txhais qhov muag ces mob tau nees nkaum ntau xyoo los lawm yom, ces qhov muag tsis pom kev, tab sis tam sim no nws kuj los laus lawm thiab ces nws qhov muag twb tsis pom kev kiag lawm. Tam sim no nws ntsia lub koob thaij nws los li no los nws twb tsis pom lawm yom. Ces Ces pom ua fuab zeeg li ntawd xwb yom, ces ntawm no ces yog pog lawv lub tsev. Yog ib lub tsev es xauv txiag thaiv txiag li no na. Pog kuv qhov deb deb tuaj puag ta kuv tuaj txog ntawm khw es kuv yuav tau ob lub ncuav, kuv noj ib lub es kuv noj tsis tas thiab kuv, koj puas noj, noj no kuv muab koj noj yog. Cia li xav mas. Cia li xav mas. Saib ua tsaug. Tsis ua cas pog. Kuv yuav qhov ntawd khw los ces noj tsis tas ces nqa los muab rau koj laus noj twb. Nws paub paub tab ces li hais tub nyob laus laus li pog. Ces yog ib qho zoo na pog na, koj hais li ces nws kuj yog ib lo lus zoo kawg thiab os. Ces tej zaum kuv tuaj ntsib koj li no xwb kuv ho rov qab yuav mus ncig zej zos rau lwm qhov tej ntawd yom. Nej lub zos ne ho puas muaj tias cov nyuam ntsuag thiab tej ntawd na yom, cov nyuam ntsuag nws tsis muaj niam tsis muaj txiv tej ntawd tej no yom, nej lub zos ne puas muaj pog? Peb lub zos ne los, peb lub zos ne tsis pom muaj yam. Nej lub zos ne tsis muaj los? Tsis muaj na. Yog li ntawd ces ua tsaug ntau na. Lawv puav leej loj lawv tas muaj cuab yig tas lawm. Cov me me tej tsis muaj, cov nyuam ntsuag me me tej ntawd yom? Cov nyuam ntsuag me me tsis muaj li. Tsis muaj los? Yog li ntawd ces kav liam, ces kuv ho tuaj ntsib koj li no xwb ces kuv ho hais tias yuav mus thaij rau lwm qhov tej ntawd, kuv ho yuav mus ncig rau lwm qhov lawm na. Ces hais li xwb kuv mus lawm pog. Koj nyob no ces rau rau siab noj mov tej ntawd thiaj li ua qhov twg mus kev qhov twg thiaj tsis laj na. Mus zaum tsham me ntsis tso mas. Tuaj no xwb ces kuv rov qab mus lawm ces thaum twg yog hais tias muaj sij hawm tej no ces kuv mam rov qab tuaj tso xyam dua es ho tau ua cim nyeem tej ntawd pog. Ua li saib, koj tuaj nyob xwb mas. Tsis hais li os. Mam mus os me tub. Ces nyob koj pog, kuv mus os. Ntawm no yog pog lawv cov tshis, lawv kuj yug tshis me es li no na yom. Ces lawv lub tsev ces yog lub no. Saum no ces yog lawv cov tshis na. Ho yog saum tej no ces kuj yog xub zoov tej ntawd tag. Saum tej no ces yog xub fab xub zoov li no.